Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Гущхьэӏыгъхэм гъуэгущӏэ, щӏымахуэм хуэкӏуэу зэрагъэзэхуэжащ Хьэбэз куеймрэ хэгъуэгу къалащхьэмрэ зэзыпх гъуэгу километр минрэ щийрэр. Бзэрабзэ си адыгэбзэ. Щӏэблэщӏэм я анэбзэр фӏыуэ ирагъэлъагъуным щӏэгъэхуэбжьауэ толажьэ Сэтэней сабий садым и деж. Хьэрфхэр ӏупщӏу, макъхэр шэщӏауэ, сыхьэт хэха яӏэу сабийхэм ядолажьэр къабзэу псэлъэным хуэзыгъасэ ӏэщӏагъэлӏхэр. Тхьэмахуэ блэкӏам ди республикэм и къалащхьэм и къэхъукъащӏэ нэхъыщхьэу щытащ Москва и деж ВДНХ-м щекӏуэкӏ Урысей къэралыбэ форумым и къэухьым къриубыдэу Къэрэшей-Шэрджэсым и махуэхэр зэрыщекӏуэкӏар. Абы хэтащ жармыкӏэ, гъэлъэгъуэныгъэ зэӏущӏэныгъэ зэхуэмыдэхэр. Урысейм ис цӏыхубэхэм я шхыныгъуэхэр здагъэлъагъуэ унэм щызэблахащ ди республикэм ис урысхэм, къэрэшейхэм, адыгэхэм, абазэхэм, нэгъуейхэм я лъэпкъ шхыныгъуэхэр. Апхуэдэ къабзэу щӏэнхабзэм и унэ уардэр зыдэт пщӏантӏэм щагъэлъэгъуащ дыщэидэм хуэӏэпэӏэсэхэм хадыкӏа гухьэрхэр зытет щыгъынхэр, лъэпкъ фащэхэр, хьэпшыпхэр. Етӏагъуэм, гъущӏым, пхъэм къыхэщӏыкӏа хьэкъущыкъухэр, пкъыгъуэхэр, упщӏэ гъэпцӏам къыхэха пыӏэхэр, щӏакӏуэхэр, алэрыбгъу ӏэрыщӏхэр, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ хьэпшып куэдхэр. Щӏэнхабзэм ехьэлӏа проектхэр здагъэлъагъуэ пщӏантӏэм ди хэгъуэгум щагъэхьэзыра ӏуэхугъуэхэм ятеухуар къекӏуэлӏахэм яригъэлъэгъуащ ди республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид. Апхуэдэ къабзэу телелъэмыжкӏэ абдеж дыдэм къыщызэӏуахащ Архъызрэ Домбайрэ бгылъэхэм пхъэ лъэрыжэкӏэ къыщежэхыну щӏымахуэ лъэхъэнэр. Зеленчук районым ит астрофизикэ обсерваторие хэхам Урысейм и астрономие купсэ ин дыдэхэм ящыщ зыр зэрызэфӏэтрэ къихутахэм. Дэ Къэрэшей-Шэрджэсым дыкъикӏащ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ концертышхуэмкӏэ зэхуащӏыжащ республикэм и махуэу Москва щекӏуэкӏар. Черкесск къалэм уикӏыу Хьэбэз куейм ухуэзышэ гъуэгум и СТЛ-м щыщӏэдзауэ, гъуэгум и ӏыхьэ километр минрэ щийм щӏигъум Къэрэшей-Шэрджэс автодорым и лъэӏукӏэ щекӏуэкӏ зэгъэзэхуэжыныгъэр и кӏэм ноблагъэ. Гъуэгухэр дзей зэгухьэныгъэ зэӏухам нобэкӏэ къызэфӏигъэкӏащ и кӏыхьагъыхэкӏэ асфальтыжьыр трихыурэ щӏэр тралъхьэн. Абы къыдэкӏуэуи и лъащӏэм щэ текӏутэгъуэкӏэ мывэкӏэщхърэ пшахъуэрэ зэхэлъу тракӏутэри, и бгъуагъри лъэныкъуитӏымкӏи метр тӏурытӏкӏэ нэхъ ин ящӏащ. Иджы гъуэгу кусищ иӏэ хъуащ. Асфальтыщӏэр тӏэу текӏэгъуэкӏэ траубэжащ. Зэфӏагъэкӏащ хабзэ зекӏуэныгъэхэр къэзыгъэлъагъуэ нэщэнэхэр тегъэувэжынри, гъуэгур къитхъэнри. Иджы къахуэнэжар псыжапӏэхэр ухуэнращи, техникэр увыӏэкъым. Лэжьакӏуэхэми гъуэгубгъур датӏыкӏыурэ и фӏагъыр нэхъ ин ящӏын папщӏэ, пхъэ зэгуэукӏахэр зэрагъэубыд, абы гъущӏыч быдэ зэпрыухэр иралъхьэурэ цемент пшахъуэ зэхэщӏар иракӏэ. И кӏыхьагъыхэкӏэ апхуэдэури ирох. Гъуэгубгъу псыжапӏэхэм елэжьын иухмэ, зэгъэзэхуэжыныгъэхэр мы гъуэгу ӏыхьэм къыщызэфӏагъэкӏащ. Гъэм и лъэхъэнэ зэблэкӏыгъуэхэм вирус уз зэрыцӏалэхэр нэхъ мэятэ. Япэрей щӏымахуэ мазэм ар нэхъ къыщызэщӏэрыуэ пӏалъэщ. Нобэкӏэ дохутырхэм захуэзыгъазэ цӏыхухэм нэхъыбэу яхэтыр сыт хуэдэ ныбжь зиӏэхэра атӏэ? А упщӏэми нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэми къытхутепсэлъыхьащ Хьэбэз район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Абы ӏущӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Илъэсым и кӏуэцӏым пыхусыхум и къекӏуэкӏыныгъэр дунейми елъытауэ щытщ. Иджыстурей дуней тӏэкӏу хуабэ хъуам ди цӏыхур хуабжьу ягъэбэлэрыгъ, хуабэу зимыхуапэу, тыншу зыкӏэлъымыплъу дунейм пхъэхауэ къыщӏокӏри щӏыӏэ къахохьэ. Абы къапщтэу щытмэ, нэхъыбэу сабийхэращ апхуэдэ ӏуэху дыхэтри. Узэрыщыгуфӏыкӏынщи, нобэ ди сымаджэщым сабийхэм ятелэжьыхь сабийм я дохутырыр ӏэнатӏэу хъуам врач диӏэщ. Къуажэ къэс, Беслъэней къыщыщӏэдзауэ Инжыджышхуэ щыщӏэкӏыжу врач диӏэ. Япэрей зэманхэм хуэдэу врачыншэу, сабий здахьын ямыгъуэту апхуэдэ ӏуэху щыӏэжкъым. Дохутырыр къуажэ къэс щрикъукӏэ, сымаджэщым щӏэхуэ сабийри плъагъуу нэхъ мащӏэ хъуа. Сыту жыпӏэмэ, сабийр дохутырым дей яхьыр, хэмыкӏуатэ щӏыкӏэ дахэ цӏыкӏуу сабийр зэгъэфэн хуей хущхъуэхэр дахэ цӏыкӏуу ирахьэлӏэ, сымаджэщым нэмысу сабийм и узыншагъэр зэфӏоувэжыр. Аращи, мис мазэ блэкӏар, мазэ къихьар, уже илъэсыкӏэ. Мазэм и кӏуэцӏым нэхъыбэ дыдэу сабий пщыкӏузщ ди скорэмкӏэ сымаджэщышхуэм едгъэшар. Абы теухуауэ адэ-анэми захуэзгъэзэну сыхуей, флъагъурэ сабийр гукъыдэжыншэу, и температурэр пщэдджыжькӏэ тӏэкӏу мо пфӏэпщтыну сабийр флъагъурэ, кӏыхьлӏыхь фымыщӏ. Беслъэней удэсмэ, Беслъэней сабий дохутыр щыӏэщи, дахэ цӏыкӏу ефхьэлӏэ. Апхуэдэ къабзэу Жьакуэ, Хьэбэз, Зеикъуэ, дэнэ къуажэ къэс дохутырхэр щыӏэщи, ефхьэлӏи сабийр хэмыкӏуатэ щӏыкӏэ, пневмоние жыхуиӏэр мыхъу щӏыкӏэ, дахэ цӏыкӏуу сабийм и ӏуэхур дэвгъэлъагъу. Ди нэхъыжьхэм теухуауэ ӏуэхури нобэ ӏейуэ щыткъым, сыту жыпӏэмэ, участковый терапевт къуажэ къэс апхуэдэ къабзэу ӏэнатӏэу диӏэм цӏыху мэлажьэ. Зы участковый терапевтым ӏэнатӏитӏ, ӏэнатӏищ зэдихьу зэрыщыта зэманхэр сыкъэкӏуауэ, длэжьэн щӏэддза къудейуэ, даже къапщтэу щытмэ, илъэситӏ, илъэсищкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, зэрыщытам хуэди щыӏэжкъым. Абы къинэмыщӏауэ, пыхусыхум теухуауэ иджысту зэхэфхыу къыщӏэкӏынщ, пневмоние гъэщӏэгъуэн гуэрэ къежьащ, жоуэ къекӏуэкӏыу аргуэру. Роспотребнадзорми къетыр икӏи жеӏэр, ауэ Хьэбэз районми КЧР-ми а пневмоние къежьа, пневмониещӏэ къежьар иджыри къэсакъым, сымаджэ хьэлъи диӏэкъым. Ну, къекӏуэкӏ, гъэкӏэ къекӏуэкӏыу щытар, ковидым япэкӏэ къекӏуэкӏыу щыта сымаджэхэр и пӏэ иувэжауэ дахэ цӏыкӏуу долажьэ. Минищым щӏигъу мы гъэм уже сымаджэу Ди сымаджэщым щӏэлъащ, лечить тщӏащ. Адыгэбзэр хъумэным ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр щӏэгъэхуэбжьауэ щокӏуэкӏ Хьэбэз куейм. Абыкӏэ къыхураджэ ди лъэпкъым бзэр джыным дегъэхьэхыным и щӏэнхабзэмрэ и хабзэмрэ узэщӏыным. Бзэрабзэ, си адыгэбзэ фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ гуфӏэгъуэ зэӏущӏэр зэхэтащ Хьэбэз и Сэтэней сабий ӏыгъыпӏэм. Ди тезых гупыр хэплъащ ӏуэхугъуэр зэрекӏуэкӏам. Лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэхэр зыхъумэхэм ящыщщ Хьэбэз дэт Сэтэней сабий ӏыгъыпӏэр. Абыхэм зэхуахьэс зэпыт адыгэм ехьэлӏа нэгъыщэ зэхуэмыдэхэр икӏи абы и беягъым къыхагъахъуэ илъэс къэс. А псом хухэха плӏанэпэм нэр игъэгуфӏэу щыболъагъу пасэ лъандэрэ адыгэм къадекӏуэкӏ псэукӏэм и ӏыхьэ щхьэхуэхэр. Лъэныкъуэкӏэ къанэкъым лъэпкъ шхыныгъуэ гурыхьхэри. Адыгэбзэр хъумэным хухэха зэхыхьэм къекӏуэлӏахэм нэӏурыт хуащӏ цӏыкӏухэм адыгэ шхыныгъуэхэр зэрырагъащӏэр икӏи гурагъаӏуэ дэтхэнэми ӏэфӏыгъэу щӏэлъым пэмыщӏу къэуати зэрыщӏэлъыр. Дэ ди сабий ӏыгъыпӏэр иролажьэ адыгэ хабзэм, адыгэ нэмысым сабийхэр щӏэгъэджыным. Абы папщӏэкӏэ куэд идогъэкӏуэкӏхэ адыгэбзэм теухуауэ, хабзэм теухуауэ. Анэм щхьэкӏи адыгэбзэкӏэ едгъэкӏуэкӏащ. Нобэ къызэдгъэпэща зыкъэгъэлъэгъуэныгъэ цӏыкӏур зытеухуар адыгэбзэр дыхъумэным, ди бзэм дрипсалъэу сабийхэр едгъэсэным аращ. Ди къалэн нэхъыщхьэр адыгэ ӏуэрыӏуатэм хыхьэ ӏыхьэхэр сабийхэм гурыхуэу зэрацӏыхур, зэрыжаӏэфыр ди хьэщӏэ къедгъэблэгъахэм ди хьэщӏэщым и дей щайдгъэлъэгъуну аращ. Ди сабийхэм зи бзэ адыгэбзэр зыӏурылъыр мащӏэм щыщщ. Сыту жыпӏэмэ, яхэтщ зи адэ нэгъуэщӏыбзэкӏэ псалъэ, зи анэ нэгъуэщӏыбзэкӏэ псалъэ. Бзэ бжыгъэ зыӏурылъ сабийм нэхъ къохьэлъэкӏ адыгэбзэр къипсэлъыным. Абы папщӏэ дэри тхузэфӏэкӏ къэдгъанэкъым, ди сабийхэм дадолажьэ. Сыт хуэдэ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэри адыгэбзэм ехьэлӏар сабийхэм фӏыуэ ялъагъури, абы дыщогуфӏыкӏ. Сэтэней сабий ӏыгъыпӏэм иригъэкӏуэкӏ бзэгъэбыдэ зэӏущӏэм къеблэгъащ Хьэбэз районом и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ, методист Тхьэгъэпсэу Фатимэ, Хьэбэз хасэм и тхьэмадэ Щымырзэ Щэмел сымэ, нэгъуэщӏхэр. Сэтэнейм и унафэщӏ Нэхущ Ленэ и пэублэ псалъэм къыщыжеӏэ анэдэлъхубзэр хъумэныр зи пщэрылъхэм езыхэри зэращыщыр икӏи лъэкӏ къызэрамыгъэнэнур. Сэ лъэпкъ напэ къэжы псоми гуапэу ди зэӏущӏэм фыкъеблагъэ. Абгъуэм къикӏыу бзу лъэтэным хуейкъэ дамэр ишэщӏын, цӏыхум цӏыхуу зилъытэным хуейкъэ и бзэр ищӏэжын. Си гум ещхьыркъабзэ, бзухэм мэбзэрабзэ, Си гум телъу зы уэрэд фыщӏэдэӏу ныбжьэгъухэр. Езыгъэкӏуэкӏым цӏыкӏухэм ягурегъаӏуэ ӏуэрыӏуатэм и лъэныкъуэхэр зихуэдэр. Адэкӏэ щӏадзэ, емрэ фӏымрэ зэхагъэкӏыфу зыгъасэ, я акъылым, я бзэм зэрызрагъэужь, я зэфӏэкӏхэр нэхъ ин зыщӏ теплъэгъуэхэр. Пасэ зэманым хасэ ящӏу ӏуэхухэр зэхагъэкӏыу зэрыщытам хуэдэу, мэз псэущхьэ цӏыкӏу теплъэхэр яӏэу гъэсэн цӏыкӏухэм къагъэлъагъуэ зи бзэр зымыщӏэж щхьэщытхъу таурыхъыр. Къинэмыщӏу цӏыкӏухэм къыжаӏэ адыгэбзэм и дахагъэр зыхуэдэр. Псалъэжьхэми къыхэщ жыӏэгъуэ ӏущыгъэхэри къагъэсэбэпкӏэрэ цӏыкӏухэм къыжаӏэ езыхэм я гупсысэхэр. Хуокӏуэ къебжэкӏ цӏыкӏухэм. Сэтэнейм и гъэсэнхэм джэгукӏэ щӏыкӏэкӏэ ирагъэкӏуэкӏ бзэгъэлажьэ ӏуэхугъуэхэр. Хъуромэ. Уэ хъуромэ ток. Токъмакъ зи ӏэщэ. И ӏэщэрилэ. Елэн гъэгъэши. Кӏыщыр зи уанэ. Уанэ лъэгубгъуэ. Девгъэджэгуажэ. Лъэныкъуэкӏэ къанэкъым джэгукӏэ цӏыкӏухэри. Нобэ зэхашэ жьынду жыхуаӏэр. Апхуэдэ къабзэуи щэн-хьэл ӏейхэр зыхэзубыдэхэм зэрыщӏэнакӏэ къебжэкӏхэри къыжаӏэ. Куэдым, куэдым лъоӏэсхэ адыгэм и бзэр хъумэным папщӏэ. Жьындур мэжей. Жэщ хъуа. Си сабийхэр сэ мыдей къокӏуэ. Щӏалитӏыр уже щӏэзгъэкӏа, си хъыджэбзыр иджы Алыхьым жиӏэмэ мы гъэм щӏэдгъэкӏыну, мис нобэ. Хьэгъуэлӏыгъуэшхуэ кърахьэжьа адыгэбзэм теухуауэ, ди гуапэ дыдэ ди бзэр зэрыщымыгъупщэмкӏэ. Хэт и сабий фӏэфӏщ къыщагъэлъапӏэкӏэ, и бзэр ирагъэцӏыхужу щагъасэкӏи ди гуапэ дыдэ мэхъур. Сабий ӏыгъыпӏэм къызэригъэпэща хьэщӏэщым щыӏуа дэтхэнэ зы къэгъэлъэгъуэныгъэри зыхуэӏуа лъэпкъыбзэм иригузавэхэм ящыщщ хасэри, щогуфӏыкӏ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэм. Я гур къабзэу ди лъэпкъым нэхъыжьхэм ямыцӏыхуж, дэ ди нэхъыжьхэм, дэ ди поколением ямыцӏыхуж псалъэжьхэрами, ӏуэрыӏуатэхэрами, фэ фи фӏыгъэкӏэ, мис мы сабий садым фэ егъэджакӏуэхэм, воспитателхэм фи фӏыгъэкӏэ явгъэцӏыхужауэ, явгъэцӏыхуу, ахуэдэу нобэ мы утыкум дей ди пащхьэ къралъхьа, хуабжьу уи гур къызэфӏигъанэу ахуэдэ. Ди къэкӏуэнур мы сабийхэра зейр. Ей, си лъэпкъ уардэ, лӏыгъэр зи тхыдэ, иджыри лӏыгъэу зы тхузехьэж. Зэгурыӏуэныгъэм гугъэр теубыдэ, зэдэхъу-зэдэщтэр гъуэгу баш къэщӏыж. Щӏэблэм лъэпкъым и щӏэин псори ихъумэным хущӏэкъу хьэщӏэхэм сабий ӏыгъыпӏэм и лэжьакӏуэхэм фӏыщӏэ хуащӏри тыгъэу ират адыгэбзэкӏэ псалъэ сабий гаджет щӏэщыгъуэр. Мамхэгъ Беллэ, Мыкъуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди хэку цӏыкӏум и къуэ пэжхэр. Инжыджышхуэ курыт еджапӏэм адыгэбзэкӏэ и егъэджакӏуэ Мыжей Маргаритэ ита дерс зэӏухам арат и фӏэщыгъэцӏэр. Республикэм и деж анэдэлъхубзэ егъэджакӏуэхэм я зэпеуэ екӏуэкӏынум Хьэбэз районым икӏыу абы кӏуэну зыхуагъэфэща егъэджакӏуэм иригъэкӏуэкӏа дерсым щыӏащ ди тезых гупри. Инжыджышхуэ къыщыхъуа усакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэкъун Исуф итха произведение нэхъ лъэщ дыдэхэм ящыщщ Кавказ усэр. Арат и темэ нэхъыщхьэр Мыжей Маргаритэрэ абы и нэӏэм щӏэт Хьэбэз районым щыетӏуанэрейуэ адыгэ лъэпкъ классым хэс цӏыкӏухэмрэ. Районым и адыгэбзэ егъэджакӏуэ зыбжани къахуеблэгъащ, районом и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ я пашэу. Фӏэхъус апщий, ди адыгэ хэку! Сэлам гуапэ хьэщӏэхэм фыдохыр, ди дерсым и бжэр фхузэӏудохыр. Дыщӏохъуэпс фэтхыну фи ӏэщӏагъэ, зыхудогъазэ, фыкъеблагъэ! Дерсыр зытраухуа Хьэкъун Исуф и гъащӏэмрэ итхахэмрэ ехьэлӏа псалъэр ди пащхьэ къралъхьэ егъэджакӏуэми еджакӏуэ цӏыкӏухэми. Маргаритэ къыжеӏэр Хьэбэз къуажэ ӏэпхъуэжу и гъащӏэр абдеж щезыхьэкӏа усакӏуэм и унэ зэрыщыхьэщӏами, и ӏэпэ щӏэдзауэ кърита тхыгъэхэми я хъыбарыр. Адыиху гъыбзэр Даур Аслъэнрэ езырэ зэгъусэу я гугъат адыгэбзэкӏэ оперэ ящӏыну, оперэ къыдагъэкӏыну, ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, яхузэфӏэкӏакъым, тӏури дунейм ехыжахэщ. Минрэ щибгъурэ пщыкӏубгъурэ гъэм Инжыджышхуэ къуажэ къыщалъхуащ. Ауэ и сабиигъэр здэкӏуэкӏари здэпсэуари Хьэбэзщ. И анэр Хьэбэз щыщт. И адэшхуэ Пӏатӏ Исуф еджагъэшхуэ хъуну хуейти, и еджэным пещэ Хьэбэз еджапӏэм. Илъэсибл еджапӏэр тху защӏэкӏэ иуха нэужь, Черкесскэ педучилищэм щӏохьэ. Иужькӏэ Пятигорскэ педагогическэ институтыр къеухри, здеджа еджапӏэм къегъэзэж егъэджакӏуэу. Исуф и зэчийр къахуигъэнащ и бынхэми. Хьэкъун Барэсбий адыгэлӏ цӏэрыӏуэщ. Адыгэхэмрэ адыгэ къэкӏыгъэцӏэхэр псалъалъэр къыдигъэкӏащ. Хьэкъун Риммэ адыгэ усакӏуэщ. Хьэкъун Мухьэмэд адыгэхэмрэ ахэм я хабзэхэмрэ тхылъыр зи ӏэдакъэщӏэкӏщ. Усэм и зэпкърыхыным хуишащ Кавказым и мызакъуэу Европей псом и щыгу нэхъ лъагэ дыдэ ӏуащхьэмахуэрэ адыгэ тхыдэмрэ зэгуэх имыӏэу зэрызэпхам. Абы и лъагагъыр метр минитхурэ щихрэ плӏыщӏрэ тӏурэ мэхъу. Япэрауэ, ӏуащхьэмахуэ дэкӏащ адыгэлӏ Хьэшыр Чылар. Ӏуащхьэмахуэ телъ уэсыр зэнзэныпсу къабзэщ. ӏуащхьэмахуэ и тафэм щыпсэу лъэпкъхэм щхьэж езым и бзэкӏэ йоджэжхэ. Адыгэхэр ӏуащхьэмахуэ. Литературэ дерсым и зэхэлъыкӏэр апхуэдэ защӏэу зэхэтащ икӏи япэрейуэ нобэ абы еплъахэм уасэ къызэрымыкӏуи иратащ. Япэ къапщтэмэ, фи еджэнымкӏэ, фи ӏэдэбхэмкӏэ, хэкур фӏыуэ флъагъуу, адыгэбзэр фӏыуэ флъагъуу, дэ псори дыкъыщалъхуауэ дыздэпсэу щӏыналъэм де ди бзэра псори дызэрызгъэлъагъур, ди бзэмкӏэ догупсысэ, ди бзэмкӏэ допсалъэ. Адрей предметхэри, адрей щӏэныгъэ дызыхуеджэн хуейхэри абы къыгуэту апхуэдэу къыдогъэгъэсэбэпыфри, дыхуейщ фи гум илъыр зыхуэунэтӏа ӏуэхугъуэр псоми щхьэж мыдей щӏэсу мис мыдей къекӏуэлӏауэ нобэ мис мы урок, мис мы дерсым щӏэсар фэ фызэрыхуейм хуэдэу псори къывэхъулӏэну Тхьэм фигъэпсэу. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм и этнокласс проектыр етӏуанэу къэзыщтар Маргаритэщ, дерсыр здитар а сабийхэм я дежщ. Нобэ хьэкъыпӏэкӏэ нэхъри си фӏэщ ищӏыжащ этнокласс еджапӏэ къэс жыхуиӏэ проект ди Адыгэбзэ Хасэм къызэӏуихам и лъэужьыр зэрыдахэр, зэфӏэкӏыр зэрыиныр щапхъэщ нобэ. Мис илъэситӏ етӏуанэ хъуауэ толажьэри, къадохъу бзэр нэхъ кууэ яджыр, анэдэлъхубзэр яӏурылъщ, литературэбзэу яӏурылъщ. Ауэ сытми уэрам псэлъэкӏэу щымыту литературэбзэу бзэ зэраӏурылъыр мис нобэ дерсым де дигъэлъэгъуащ. Сабийхэм къэхутэнэ лэжьыгъэ дахэ дыдэ ирагъэкӏуэкӏащ. Хьэкъун Исуф и творчествэми диалог двух культур къыщигъэлъэгъуэн хуей мыбы дерсым и положениекӏэ зэрыщытыр арати, Кавказым къыщыкӏуа тхакӏуэшхуэ, усакӏуэшхуэхэр, Пушкин, Лермонтов адыгэхэм зэрыхуэусар, абыхэм я зэфӏэкӏыр нэхъри гъэщӏэгъуэн, сымыгъэщӏэгъуэн схуэлъэкӏакъым зы сабий цӏыкӏу къэтэджу Лермонтов, Пушкин и усэхэр адыгэбзэкӏэ зэриджэкӏыу зэрыщытар, и зы усэ ӏыхьэ цӏыкӏуи ди пащхьэм къызэрырилъхьар. Хуабжьу си гуапэ хъуат, Тхьэм игъэпсэу. Мамырыгъэрэ зэныбжьэгъугъэрэ ди яку дэлъыну. Кавказыр Урысей зэрыгушхуэщ. Кавказым и бынхэр мамырыгъэм и телъхьэщ. Дывгъэхъумэ щӏы анэр! Зэӏущӏэ нэужьым егъэджакӏуэхэр зэхэтӏысхьэжри, иджыри зэ ириплъэжащ дерсыр зэрекӏуэкӏам икӏи зэхъуэжащ чэнджэщ зэхуэмыдэхэмкӏэ. Анэдэлъхубзэм и пщӏэмрэ абы нобэрей адыгэ гъащӏэм щиубыд щӏыпӏэмрэ хуабжьу щхьэпэн ӏуэхугъуэщ мыпхуэдэ лэжьыгъэри. Зэрыпсэуэ къапщтэмэ, егъэджакӏуэ зэхьэзэхуэр ӏуэхум хэмытми, мыпхуэдэ дерс гъэщӏэгъуэнхэм ныбжьыщӏэхэм щызэхахар игъащӏэкӏи я гум къонэ. Къардэн Заремэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгэбзэмрэ литературэмрэ я зэгухьэныгъэу Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэм иджыблагъэ иригъэкӏуэкӏащ Хьэбэз районым и епщӏанэ, епщыкӏузанэ классхэм щеджэхэм я Адыгэбзэкӏэ согупсысэ тхыгъэ зэпеуэныгъэр. Абы хэтащ адыгэбзэкӏэ егъэджакӏуэхэр, бэдаущ ӏуэхузехьэхэр, щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэр, щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ методистхэр. Тхыгъэ зэпеуэм хэтахэм къапэщылъащ адыгэ унагъуэ, хэт сыт зыщыхъумэн хуейр адыгэ унагъуэр, адыгэ унагъуэу нобэ укъызэтенэныр гугъу жыхуиӏэ темэхэмкӏэ я гупсысэр къатӏэщӏыну. Абдеж зи лъэкӏыныгъэр нэхъыфӏу къыщӏагъэщахэм ящыщщ Инджыджышхуэ еджапӏэм и епщӏанэ классым хэс Туаршы Алинэ. Алинэ зэпеуэм хуэзыгъэхьэзырар адыгэбзэмрэ литературэмрэкӏэ езыгъаджэ Мыжей Маргаритэщ. Алинэ къапщтэмэ, етӏуанэ классым щыщӏэдзауэ сэ адыгэбзэмрэ анэдэлъхубзэмрэ изогъаджэ. Зэрыцӏыкӏу лъандэрэ Алинэ и бзэр фӏыуэ зэрилъагъур, фӏыуэ зэригъэшэрыуэр нэрылъагъущ. Икӏи мы зэпеуэм текӏуэныгъэ къызэрихьыфынумкӏэ сыгугъуу хэзгъэхьащ, сыту жыпӏэмэ, Алинэ и гупсысэкӏэр сигу ирихьу, и гупсысэкӏэр къиӏуэтэжыфу ара зэрыщытыр, и дуней еплъыкӏэ езым иӏэжу ара зэрыщытыр. Къызэрымыкӏуэу дыщыгуфӏыкӏащ Алинэ и текӏуэныгъэм. Туаршы Алинэ и класс унафэщӏыр гумызагъэщи, дерс къэс яхохьэ, зыгуэркӏэ зэращхьэпэным пылъщ. И нэӏэм щӏегъэт зэпыт еджакӏуэ цӏыкӏухэр. Езыхэр я бжыгъэкӏэ мащӏэ дыдэщи, егъэджакӏуэхэм тыншу яхузэфӏокӏ щӏэныгъэр гупсэхуу янихьэсын. Алинэ сыт хуэдэ дерсым хуэӏэрыхуэщи, классэгъухэми я щапхъэу йоджэ. Ауэ псом нэхърэ нэхъ пэгъунэгъур анэдэлъхубзэращи, бзэми литературэми дехьэх. Си тхыгъэм и деж къыщӏэздза сызэрегупсысыр илъэс бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, цӏыхухэр дунейм зэрытетар, цӏыхухэр зэрыгупсысэтэр, цӏыхухэр цӏыхухэм хабзэ яхэлътэр, ахэр псори нобэрейм къыщхьэщокӏ хуабжьу. Цӏыхухэм хуабжьу захъуэжа, ну, тетыжкъым, иджыпсту зэрытетым хуэдэу цӏыхухэр апщыгъуэм дунейм тетакъым. Апхуэдэу сегупсысти сытха япэ абзацым. Етӏуанэм сытха сабийр къыщыхъукӏэ, сэ си дежкӏэ, сабийр къыщыхъукӏэ ар тхылъыщӏэ хуэдэ. А тхылъым итынур сабийм, сабийр зэрыпсэлъэнур, зэрыщытынур, хабзэ хэлъынухэр, ахэр псори япэ дыдэу анэ-адэра хэзылъхьэр. Атӏанэ зэрыгъащӏэу-тӏэ анэ-адэм дигъусэнукъыми, хамэм яхохьэ. Хамэм яхохьэри зыгуэрхэр къецӏыхур, зыгуэрхэм епсэлъэн къыщӏедзэ, зыгуэрхэм и акъылыр ехъуэжыр. Мис апхуэдэу стха. Ауэ фӏы хьэмэрэ ӏей зыхилъхьэнур цӏыхум а хамэм къыхихынур, ар езы цӏыхура зэлъытар. Апхуэдэу сегупсыси стха. Упщӏэм си жэуаптэр адыгэ унагъуэу ущытыну гугъукъым, ауэ псоми яхузэфӏэкӏкъым. Мис ара сызэрегупсыстэри апхуэдэу стхащ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Кӏуэ пэтми хохъуэр логопед ӏэщӏагъэлӏхэм я дэӏэпыкъуныгъэ хуэныкъуэ сабийхэм я бжыгъэм. Щӏэплъыкӏыныгъэхэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, ар процент тхущӏрэ им щхьэдэхащ. Къызыхэкӏ щхьэусыгъуэхэр куэд дыдэ мэхъу, зэрелэжь ӏэмал пыухыкӏахэри иӏэжщ. Ахэм щыгъуазэ зыхуэтщӏынщ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэм и деж. Лошадка. Хорошо, молодцы. Зубная щетка. С помощью язычка чистим зубы свои. Езым и щӏалэ цӏыкӏур дэӏэпыкъуэгъу зэрыхуэныкъуэр къыхилъытэри, логопед ӏэщӏагъэм хуеджэжа Тхьэгъэпсохэ Альбинэ. Иджы ар махуэ къэс ядоӏэпыкъу хьэрфхэр тыншу къэзымыпсэлъыф, макъхэр ӏупщӏу къызыжьэдэмыкӏ, псалъэ зэпхахэр зымышэщӏыф сабийхэм. Ротик открываем вверх, вниз. Еще раз. Вверх, вниз. Еще раз. Молодец. Вверх, вниз. Хорошо. ӏэщӏагъэрылажьэм и сыхьэтыпэхэр къыщӏедзэр жьэ кӏуэцӏыр, ӏупэхэр, бзэгур зэщӏэгъэплъэнымкӏэ. Абы къыкӏэлъокӏуэр я жьэшэкӏэр шэщӏауэ гъэпсыныр. Мыбдежи гъуджэр я япэ дэӏэпыкъуэгъущ. Сабийм ищӏэр илъагъуж пэтми, сэбэп къыпокӏуэр. Гъунджэм драгъаплъэурэ допсалъэ. Абы сыт къыфхуищӏэр? Нэхъ ӏупщӏу фыпсэлъэфу фригъасэрэ? Нэхъ дахэ дыдэу дыпсэлъэну дрегъасэ. Иныкъуэм зэблагъэувыкӏ макъхэр, иныкъуэм жаӏэкъым, дагъэхур, апхуэдэу сабийр куэдщ. Итӏанэ сабий заикание диагнозыр иӏэу куэд къытхуэкӏуэн щӏадзащ садикым къикӏыурэ. Ар къызыхэкӏыр тыншу дэ дыцӏыхукъым, ауэ ахэм хуабжьу дадэлэжьэн хуей. Сабийхэр урокым ӏейуэ гугъу йохьыр. Зыхуейр жамыӏэфу, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дадолажьэ, мелодиекӏэ, уэрэдым и макъамэкӏэ развивать дощӏ я речевое дыханиер. Итӏанэ сабийхэм темп речи жыхуаӏэр ахуэдэ заикание зиӏэ сабийхэм хуей хуабжьу. Зэ и дыханиер нэхъ ин дыщӏу, итӏанэ нэхъ хуэм дыщӏурэ, мис ахуэдэурэ, мис а методикэр нэхъ къащхьэпэ хуэдэу щытщ. Ахэр къызэранэкӏа нэужь ӏэпэ цӏыкӏухэр ягъэлажьэу щӏадзэр. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, сабийхэм я ӏэпэ джэдыкӏэхэм йокӏуалӏэр бзэр гъэлэжьэным къыгуэхыпӏэ имыӏэу епха нерв къуэпсхэр. Махуэ къэс щхьэхуэу зэпкърах сабийхэм къадэмыхъу хьэрфхэмрэ макъхэмрэ. Къаупсэлъу зрагъасэр, ар хэту псалъэхэр къагупсысурэ я лэжьыгъэр щӏагъэбыдыхьыж. Общее недоразвитие речи зиӏэ сабийхэм илъэс, илъэситӏыр токӏуадэ тыншу псэлъэжын щхьэкӏэ. Фонетико-фонематическое неразвитие речи зиӏэхэм нэхъ мащӏэ, полгода, илъэс, мис апхуэдэурэ дадолажьэ. Адэ-анэхэм къагурыӏуэу щыт я сабийхэм дэлэжьапхъэу зэрыщытыр? Адэ-анэхэм къагуроӏуэ, лъаӏуэри мис логопедический пунктыр мы гъэм ди школым деж зэӏуахыжауэ аращ. Ди директорым и фӏыщӏэкӏэ мы гъэм сабийхэм дадэлэжьэн щӏэддзэжа. Общее недоразвитие речи зиӏэ сабийм щхьэзакъуэу удэлэжьэн хуейуэ ара зэрыщытыр, мыдрей фонетико-фонематическое недоразвитие зиӏэхэм гупу мис мыпхуэдэу дадолажьэ. ӏэщӏагъэлӏхэм къыхагъэщ псэлъэным пыщӏа ныкъусаныгъэхэр сабийм и ныбжьыр илъэсипщӏым фӏэмыкӏыу зэрыбгъэзэкӏуэжыным иужь узэрихьэн хуейр. Абы щхьэдэха нэужь и пӏэ ибгъэувэжыным куэдкӏэ нэхъыбэ зэман ихьынущ. Ещэр Муминат, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Спортым щыхъыбархэр. Анапэ къалэм и деж щекӏуэкӏащ спортымкӏэ Урысейм щӏыхь щызиӏэ гъэсакӏуэ Аксенов Александр и цӏэкӏэ зэхаша боксымкӏэ урысейпсо зэпеуэныгъэхэр. Абдеж утыку ихьэгъуищ пэщӏэкӏри боксымкӏэ Урысейм и гуп къыхэхам хэхуащ ди лъэпкъэгъу щӏалэ, Черкесск дэт еплӏанэ спорт еджапӏэм зыщызыгъасэ Гунжафӏэ Дамир. Дамир и гъэсакӏуэр Чекунов Арсенщ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Евмыгъэпкӏэч, дакъикъэ зытӏущкӏэ адыгэбзэкӏэ нэтынхэм къыпытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уафапщэу щытынущ. Жьыр къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритхум нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градуситхукӏэ нолым щхьэдэхынущ, жэщым зы градускӏэ дэкӏуеинущ. Хьэбэз нобэ махуэм градуситхукӏэ хуэбэнущ, жэщым тӏум тетынущ. Адыгэ-Хьэбли махуэм градусищым нэс хуабагъэр иӏыгъынущ, жэщым зы градускӏэ нолым щхьэдэхынущ. Черкесски махуэм градусищкӏэ хуэбэнущ, жэщым зы градус иӏыгъынущ. Жьыр къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метритхум нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу.